Zdravo sarinenge hem šukaralen ko nevo video. Konečno video tar serijali Karijera hem ujedno konečno me te objavinav video. Ko avdisutno video ka kera lafi tari karijera jekhe aktereskiri kova so slobodno šaj te vakerav deka tano jekh taro najšukar aktera ko Roma, a hem poširoko da. Adava i tano, sar so dikhlen ko thumbnail hem ko naslov, o Bajram Severdžan, šaj popendžardo sar Doktor Koljo. O Bajram Severdžan bijamo 1966-to berš, piri karijera sar akteri započminela la 1997-to berš, kote so pojavinela pe ko filmi Gypsy Magic ili popendžardo sar Ciganska magija, hem lele i uloga taro Bajram Kodžak, agjaar vikinela pe leskoro liko ko filmi. Palo Gypsy Magic ko 1998-to berš gluminela ko filmi Crna mačka, beli mačor, ko adava filmi anavkerdo tano sar o Matko Destanov, hem šaj te vakerav deka ulo but pendžarutno palo adava filmi. Ko akala duj filmija šaj vakerava deka sine najšukar akteri, a pogotovo ko filmi Crna mačka, beli mačor. Palo adava 2004-to berš lela than ko filmi Kako ubiv čovek hem ko filmi Slučajna sopatnička. 2012-to berš lela than ko filmi Treto poluvreme, 2014-to berš ko filmi Do Balčak, 2016-to berš Na mlečniot pat, 2017-to berš Iron Story sar liko Perhan, tari 2017-to berš dži ki 2022-to berš lela than ki serija Prespav sar o liko Lorenzo, 2020-to berš lela than ko filmi Homo, 2021-to berš lela isto than ki serija Prespav, jekh taro najdikhle serije ki Makedonija. 2024-to berš lela than ko filmi Nedelja hem Tomorrow Morning ili Utre nautro, kova so i tano hem filmi hem miniserija. E Doktor Koljo isto isi le duj filmija ki romani čhib, O čačipe dukhala prvo delo, kova so i objavimo 2021-to berš, hem O čačipe dukhala dujto delo, kova so i objavimo isto 2021-to berš. Isto 2005-to berš o Bajram Severdžan lela than ko dokumentarno filmi Knjiga rekorda Šutke, odnosno popendžardo Šampionite od Šutka. Adava sine sa bašo kova video. Te svidžingja pe tumenge, čhiven like te na dislike, subscribe ko mo kanal te resa la 2000 subscribera so pobrzo, a amen dikhaja amen ko naredno video. Dži togaš, pozdrav.